Nyob zoo and welcome to another video of mine. In today's video, I have written a short story. However, it is written and told in Hmong. So if you don't understand Hmong, then I do apologize. This video may not be for you. However, if you would like me to translate it into English, I don't mind doing that. It will take me some time. However, I do not mind it if there are enough people who are interested in me, you know, translating into English. Also, if you yourself are a YouTuber who tells ghost story and you would love to translate this story into English, just let me know and maybe I'll let you do it. But yeah, just let me know. Just hit me up. But anyways, the story is titled The Secret. I hope you guys enjoy it. Kuv muaj ib yam dab tsi uas kuv tau zais npog tsis qhia tawm rau tib neeg paub. Twb tau 70 xyoo lawm, hnub no kuv muaj 81 xyoo. Tsis ntev xwb kuv twb yuav mus pem Suav. Xav hais tias yuav zais npog khaws nrog kuv mus los zoo li kuv lub siab tsis kheev. Kuv tsis xav nqa nrog kuv mus, kuv xav muab nws tso tseg saum neej no. Tsis ntev xwb kuv yuav mus lawm, ces hnub no kuv yuav muab nws tso tseg. Los mloog, kuv yuav muab yam kuv tau zais npog nthuav tawm. Puag thaum kuv tseem yau, muaj hnub yug 11 xyoo, kuv niam thiab kuv txiv peb nyob Nplog teb. Thaum ntawd kuv niam tsuas yug tau kuv ib leeg xwb, ces kuv txiv nws yeej xav muaj me nyuam ntxiv los zoo li kuv niam muaj tsis tau me nyuam li. Thaum ntawd kuv niam thiab kuv txiv kaum ob leeg yeej tseem hluas kawg, ces hmoov tsis muaj, kuv niam tau tso kuv txiv wb tseg. Hnub uas kuv niam tau tuag ntawd yog hnub uas kuv txiv thiab kuv niam peb mus pw pem teb. Kuv txiv hais tias nyob nyob xwb kuv niam cia li mob nthav nthav tuag saum txaj. Tsis pom qab ua cas ces thiaj li coj kuv niam lub cev coj mus thab. Hnub peb muab kuv niam lub cev coj mus thab, kuv txiv yeej mob siab thiab quaj kawg. Ces ua cas thaum peb yuav coj kuv niam coj mus faus, kuv niam cov plaub hau hle ntau heev. Kuv thiaj li tau nyiag khaws tau ob peb kaj plaub hau. Thaum ntawd kuv xav hais tias kuv yuav khaws ua koob hmoov, thiab yog tias tej thaum kuv nco kuv niam, kuv thiaj li tau muab coj los saib ua dab muag. Kuv nyiag khaws xwb ces kuv txiv yeej tsis paub li. Thaum muab kuv niam faus tag ces ua cas kuv niam pheej rov qab los. Muaj ib hmo kuv txiv hais kom kuv pw ib leeg es nws yuav mus nrhiav ib tug niam tshiab los nrog wb nyob. Ces kuv txiv thiaj li tau mus zos hluas nkauj ceg kuv pw nrog kuv pog thiab yawg. Tiam sis kuv pog thiab yawg nkawd pw nkawd ib txaj, ho kuv pw ib leeg saum kuv niam thiab kuv txiv peb lub txaj. Twb pw pw tau ib tsam, ces ua cas kuv hnov leej twg khob khob peb lub qhov rooj. Tsaus ntuj lawm ces kuv kuj tsis tau luag sawv mus qhib, ces kuv thiaj li tos seb kuv yawg puas sawv mus qhib. Los ua cas kuv yawg thiab kuv pog nkawd tsis hnov li, ces kuv thiaj li tau sawv mus qhib. Kuv xav hais tias ntshe tus uas khob khob qhov rooj ces yog kuv txiv, kuv thiaj li tau luag sawv mus qhib. Ua cas thaum kuv qhib qhov rooj kuv saib nraum zoov nws ho pos pos kev, ho tus khob khob qhov rooj ho yog kuv niam. Kuv saib mas ua cas kuv niam tseem zoo li nws yog ib tug neeg, ib tug tib neeg uas muaj txoj sia. Kuv niam hais rau kuv tias, Me tub, kuv rov qab los lawm. Thaum no kuv tsis pom qab yuav ua cas vim kuv ntsia los yeej yog kuv niam tiag tiag. Ces kuv thiaj li qhib qhov rooj rau kuv niam nkag los hauv tsev. Kuv niam nkag los ces nws mus ncaj qha tom peb lub txaj pw. Kuv sawv ntawm qhov rooj saib kuv niam ua cas zoo li kuv niam nrhiav nrhiav dab tsi. Ib pliag kuv niam thiaj li nug kuv, Me tub, koj txiv ne, koj txiv rau twg lawm? Kuv thiaj teb kuv niam tias, Kuv txiv hais kuv tias nws mus nrhiav ib tug niam tshiab. Thaum kuv niam hnov no ces kuv niam tig nws lub ntsej muag tuaj rau kuv. Kuv saib ua cas kuv niam ntsej muag hloov kiag mus ib tug dab tuag. kuv niam hlev nws tus nplaig ntev ntev thiab ua lub ntsej muag xiav xiav tuaj rau kuv. Kuv pom li no ua rau kuv ntshai ceev ceev, ces kuv niam ho dhia ceev ceev tuaj tseev nkaus kuv. Thaum kuv niam tuav kiag kuv ces ua rau kuv cim dheev los, cim dheev los txog ua cas yog kuv ua npau suav xwb. Ces hnub ntawd kuv thiaj li qhia kuv yawg txog kuv zaj npau suav. Kuv yawg hais tias tshe kuv nco nco kuv niam, es kuv niam thiaj li rov qab los saib kuv hauv kuv zaj npau suav. Tiam sis kuv xav hais tias tshe tej zaum vim yog kuv khaws kuv niam cov plaub hau es nws thiaj rov qab los. Hnub ntawd kuv thiaj li nqa kuv niam cov plaub hau coj mus pov tseg. Nyob nyob muaj ib hmo kuv niam rov qab los dua, tiam sis hmo ntawd kuv niam ho los hem kuv txiv. Hmo ntawd kuv txiv wb ob leeg pw saum txaj, pw pw ib tsam kuv cim dheev los txog ua cas kuv pom kuv txiv tig cuag cas thiab tawm hws lug. Kuv tsa kuv txiv los ua cas kuv txiv tsis sawv li, kuv thiaj li mus qhia kuv yawg. Ces kuv yawg mam sawv mus saib kuv txiv saum txaj, mus txog ces kuv yawg muab kuv txiv npuaj ib teg saum ntsej muag, kuv txiv mam cim dheev los. Kuv yawg nug kuv txiv tias vim li cas kuv txiv thiaj zoo li ntawd, kuv txiv thiaj qhia tias yog kuv niam rov qab los muab kuv txiv nyem caj dab. Kuv yawg thiaj cem ib lo tias kom kuv niam twb tuag lawm, kom kuv niam mus zoo zoo es tsis txhob pheej rov qab los. Kuv txiv yeej ntshai kawg, kuv txiv thiaj mus nrhiav txiv neeb tuaj ua ib thaj neeb kho nws. Tiam sis ua cas ua neeb tag xwb los ua cas kuv niam yeej niaj hmo los hem kuv txiv. Muaj ib hmo kuv txiv mus tham kuv txiv tus hluas nkauj tag, kuv txiv rov qab los tsev. Ua cas los txog ib nrab kev kuv txiv ho hnov ib lub suab quaj quaj nram hav fab. Kuv txiv xav hais tias tshe yog Hmoob tej ntxhais quaj quaj xwb, kuv txiv yuav mus saib seb yog muaj teeb meem dab tsi. Kuv txiv mus txog ze zus, kuv txiv muab nws lub teeb npiv tso mus saib seb yog leej twg. Kuv txiv saib mas zoo li yog ib tug poj niam quaj quaj, tiam sis tus poj niam ho tig nraub qaum tuaj rau kuv txiv. Kuv txiv thiaj li tsa suab noog tias, Tus muam, yog muaj teeb meem dab tsi rau koj na? Ces ua cas tus poj niam ho ntsiag lawm. Kuv txiv thiaj noog dua, Tus muam, ua cas rau koj? Tus poj niam thiaj tig nws lub ntsej muag tuaj rau kuv txiv. Kuv txiv saib ua cas lub ntsej muag ntawd yog kuv niam lub sab. Kuv niam hlev nws tus nplaig ntev ntev rau kuv txiv. Kuv txiv pom li no ces kuv txiv nws ntshai thiab nws thiaj li tau khiav. Ces ua cas kuv niam uas yog tus dab tuag ntawd thiaj li khiav caum kuv txiv. Kuv txiv khiav los txog tsev ces kuv yawg thiaj li ua khawv koob thaiv kuv txiv kom tus dab tuag ntawd tsis txhob ua tau li cas rau kuv txiv hmo ntawd. Kuv txiv yeej tau poob plig thiab ntshai tag. Tag kis xwb ces kuv txiv thiaj ua ib thaj neeb muab kuv txiv hloov npe. Thaum hloov npe tag ces kuv niam thiaj li tsis ua dab los hem kuv txiv ntxiv lawm. Ces twb tau li ib xyoos dhau lawm kuv txiv thiaj li mam mus yuav kuv txiv tus hluas nkauj los ua kuv niam tshiab. Kuv niam tshiab no nws kuj txawj hlub kuv pog thiab yawg, nws kuj hlub kuv thiab, tiam sis mas kuv tsis hlub nws npaum kuv hlub kuv niam uas yug kuv. Txawm tias kuv niam uas yug kuv tsis los hem kuv txiv lawm los tej thaum nws kuj los saib kuv hauv kuv kev npau suav. Tej hmo nws kuj los nrog kuv nyob los puag kuv hauv kuv zaj npau suav. Nws los nws tsis ua lub ntsej muag txaus txaus ntshai rau kuv pom, nws ua ib lub ntsej muag luag ntxhi thiab ua ib tug neeg siab zoo rau kuv hauv kuv zaj npau suav. Thaum kuv tiav hluas muaj hnub nyoog 17 xyoo, kuv mam li tsis ua npau suav pom kuv niam lawm. Kuv zaj npau suav kawg kiag uas kuv niam los nrog kuv nyob, kuv niam los hais rau kuv tias kuv niam yuav mus lawm es kom kuv nyob ces yog lwm hnub kuv yuav poj niam, ces kom kuv tsis txhob ua siab phem li kuv txiv. Kuv niam hais ntxiv tias kom kuv ua ib tug txiv zoo, tsis txhob muab kuv tus poj niam tua li kuv txiv tau muab kuv niam tua. Kuv Kuv thiaj teb kuv niam tias, Awm, kuv mam ua ib tug txiv zoo rau kuv tus poj niam os. Hais li no tag xwb ces kuv niam puag kuv ua zaum kawg tag ces kuv niam thiaj mus lawm. Kuv yeej nkag siab tias yog vim li cas kuv niam thiaj li hais li ntawd rau kuv. Yam kuv zais npog tau 70 xyoo no yog yam xwm txheej uas kuv txiv tau muab kuv niam tua tuag. Hnub kuv txiv thiab kuv niam peb mus pw pem teb, tsis yog tias kuv niam mob ntawd nthav tuag li kuv txiv hais qhia rau kwv tij neej tsa. Qhov tseeb yog kuv txiv muab kuv niam nyem caj dab tuag saum txaj. Thaum ntawd kuv txiv xav yuav niam yau tiam sis kuv niam tsis pub, ces kuv txiv tau chim rau kuv niam. Kuv txiv thiaj li dag kom peb mus pw pem teb es kuv txiv thiaj li zoo muab kuv niam tua. Kuv txiv tsis tua kuv vim tias thaum ntawd kuv ua txuj pw tsaug zog zoo zoo thiab ua txuj tsis hnov thiab tsis paub dab tsi. Tiam sis qhov tseeb ces kuv yeej hnov kuv txiv muab kuv niam zawm caj dab tuag. Thaum ntawd kuv tseem yau ces kuv ntshai tias yog kuv qhia neeg paub ces ib tsam kuv txiv yuav muab kuv tua thiab. Kuv thiaj li zais npog tsis qhia neeg paub. Thaum kuv muaj poj niam me nyuam tag lawm los kuv yeej tsis qhia thiab, vim tias kuv tsis xav kom kuv cov kwv thiab kuv cov muam uas kuv niam tshiab ywg paub tias lawv txiv yog ib tug neeg phem. Hnub no kuv muaj 81 xyoo lawm, kuv txiv twb tuag lawm, kuv niam tshiab los twb tuag lawm thiab kuv tus kwv los twb tau muaj mob muaj nkeeg tau tuag lawm, kuv ob tug muam yau los kuj tsis muaj txoj hmoo nkawd twb tuag lawm thiab. Hnub no tshuav kuv lawm xwb. Kuv tsis xav nqa yam xwm txheej uas kuv zais npog no nrog kuv mus. Kuv xav muab nws nthuav tawm tso pov tseg, es lwm hnub kuv mus pem Suav kuv li nra thiaj li tsis hnyav hnyav. Alrighty, and that concludes this story, The Secret. I hope you guys enjoyed that one. If you guys like it, click the like button. If you guys dislike it, click the dislike button. Consider helping me out by subscribing. If you guys feel like this story is shareable, then go ahead, please share it. If you guys have any comment, just write them down. You know, do all that jazz and all that. Again, I just like to repeat what I said from the beginning. If you would like for me to translate this story into English, just let me know too. It's gonna be a lot of work, and because it's a lot of work, you know, if you yourself are a YouTuber and you would want to translate this story into English, hit me up. We can work something out. Most likely, I will let you do it because it's a lot of work. But anyways, I hope you guys enjoy it. And until next time, take care.